Hello na sawv daws na. Hnub ib muaj peb tug npawg hais tias kom kuv ua ib qho video demo qhia siv guitar Pro 7 na. Ces hnub no kuv muab lub sij hawm me me coj los ua ib qho video rau peb sawv daws tau saib na. Vim lub sij hawm nws kuj tsis muaj ntau thiab ces kuv ib qho luv luv xwb. Qhov twg nej ho tsis tau to taub tsis tau nkag siab los peb ho mus saib ntxiv rau saum YouTube. Yeej muaj Meskas, yeej muaj Thaib, muaj Nplog, muaj Nyab Laj thiab peb cov Hmoob coob coob tus qhia na. Ces raws nej pom guitar Pro ces thaum nej qhib ces zoo no xwb, yeej zoo li no xwb na. Ces ua ntej ces kuv thov tso ib ntu, ib zaj demo uas yog kuv cov, kuv twb ua lawm ib puag thaum kuv tseem nyob Hab Noj li kuv ua lawm. Tso ib zaj, zaj lub neej kho siab li. Zaj no yog ib zaj guitar Pro kuv tau ua, tau sau nyob rau xyoo 2013 14 ntawd nyob rau Hab Noj. Thaum ntawd ces kuv kuj tsis tau muaj nyiaj yuav tau organ thiab ces kuv kuj yuav tau ib leeg guitar rau dig ces kuv kuj mus kawm guitar ces kuv kuj siv coj los, kuv kuj siv lub software guitar Pro 5 thiab 6 coj los sau kuv cov nkauj. Thaum ntawd los kuv kuj tsis tau paub siv FL Studio thiab kuv tsis tau paub siv Cubase lossis Audition lossis Ableton ib yam li no na. Thaum ntawd kuj nyuam qhuav xyaum ua studio music tej xwb tsis tau paub ua thiab. Hnub no muab zaj no tso demo ib ntus nej mloog tso kuv mam li piav qhov siv na. Twb yog tib neeg lam ua neej nyob yam qi muag hais tias tsis tuag. Cas yuav yug tau hmoo phem, tsis tau nrog luag txawj luag ntse, tsis tau kawm ntau ntawv kawm txuj nrog luag, lam ua li tej ruam dhau xyoo, tsuas yog siab tsis tu. Ok, zaj no yog ib zaj kuv sau, kuj sau tau ntsiab lus thiab kuj sau note thiab kuj ntaus tau music MIDI saum no. Thaum ntawd kuv kuj tsis tau muaj taub dab tsi ntaus li, ces kuv kuj xuas tes sau ces nws kuj qeeb thiab ua li no kuj poob ib tuaj ib vib thiab thiaj tau na. Ces tsis muaj sij hawm ces kuv muab tso li ntawd tso peb mus ua qhov hauj lwm na. Ces ua ntej nej qhib lub Guitar Pro ces nej yeej pom tawm zoo no na. Ntawm no ces kuv kuj kev qhib kev qhia thiab. Ntawm no ces nej pom qhov saum no qhov tsab saum toj no ces nws muaj khuav xo na. Khuav xo no ces rau peb exit thiab sau cov note tej. Ho kab hauv qab no ces muab rau peb, thaum peb sau no ces kom nws sau hauv no kom peb paub tias qhov note no peb nias rau qhov twg nyob rau txoj hlua twg saum lub guitar qhov no na. Ces muaj tej qee zaum peb ho xav, tsis xav ua guitar yom, peb ho xav ua piano tej peb ua cas? Tej zaum ua piano ces nej vaum qhov file, chọn new from template ne, ces nej siv acoustic piano, ces nws yuav tawm rau no, ces nws tawm ob kab, ib kab mus khuav son, kab mus khuav fa, rau nej sau piano na. Os, nej siv lwm yam los kuj yeej tau, xws li nej siv bass, kuj yog li ntawd, siv bass qhov no ua rau guitar bass na, lossis nej siv mus rau nruas drum kit, lossis nej siv mus rau solo ib yam li guitar solo distortion, ces nws kuj zoo ib yam qhov tas. Ib qho thiab los ib yam li nej ho xav solo ob peb lub guitar lossis ob peb lub instrument ua ke ces muaj ntawm no, qhov no, qhov no muaj ib qho ib yam xws li no kuv ho xav siv acoustic guitar steel, thaum kuv siv mas nws xav muaj no, xav muaj ob kab no mas nws lub npe nyob no, lub npe nyob no. Ces nej siv li cas li tau na, yog no kuv siv steel ua ntej, los yog siv guitar hlau na. Ua ntej kom pib sau rau cov note saum no ces nej siv MIDI control lossis keyboard yeej tau huv si na. Tiam sis ntawm no ces kuv ua nej pom no ces kuv kuj siv mouse lawm, siv chuột ces siv nas, yog peb hais siv nas ces kuv kuj qhib lub guitar saum no thiab kuv qhib lub keyboard saum lub software no ua rau nej pom nej thiaj pom zoo na. Ua ntej ces kuv thov sau cov hawm am tsau, hawm am los tsau ua ntej na. Tsau ces peb siv keyboard ua thiaj yooj yim. Ib yam li no kuv xav sau tsau la thứ chẳng hạn, la minor na, la minor na, la minor na, next, do major, siv do trưởng na. Tom ntej kuv siv fa trưởng, fa major. Tom ntej kuv siv son trưởng. Siv ntau tau na. Ok. Ces nej ntaus li no na, cov yam cov hawm am los sis cov yus zat no no ho, yus ho xav paub tias yuav solo lub guitar li cas no ces thaum nej nias rau qhov no ces nej pom tom no, nej muaj cov no. Xws li yog kuv xav nplawm lawm saud yom, kuv xav nplawm, kuv xav poob txhais tes plhws ib yam li lub guitar lub no kuv xav plhws no hauv, plhws no nram no, plhws no yuav ua cas, yog no mas ua no na, muaj qhov no na. Yog kuv tso qhov nrawm no ntej, nej hnov zoo no, nej hnov li xwb os. Ib zaug no kuv tso kom qeeb zog, tso kom qeeb zog thiab. Tso qeeb zog thiab, qeeb zog thiab. Ok, ho lub no kuv ho xav ntaus saud los ces, kuv ntaus, xav ntaus saud no. Ho lub no kuv ho tsis xav ntaus ces kuv tseg nyob no. Ces kuv ho ntaus lub tom ntej no. Lub tom no kuv ho ntaus rov qab rau la. La no yom. Tam no nws muaj nws cov, ib yam nws tej kỹ thuật solo no ntau no, yeej muaj txhua txhua no. Ib nrab ces kuj muaj nyob rau hauv peb kawm lý thuyết âm nhạc lossis music, ib nrab ces kuj tsis muaj them thiab tab sis yeej muaj ntau nyob hauv xwb na. Ces nej ntsia cov tom no ces nej muab coj mus dhos rau lub no xwb ces yeej zoo lawm. Ib yam li no kuv ho xav kom qhov no nws nrov yau yuav zus no. Ok, ib zaug no kuv ho solo ib ntu na. Yog kuv ho xav solo muaj liav noob tej mas yog kuv tsum xiv lub guitar no peb thiaj solo tau na. Vim tias lub nram no peb ua mas nws yuav tsis hum cov xov pem no. Nej yuav tsum siv cov pem no kom nws hum txoj xov mas peb thiaj npe tau thiab peb thiaj tshee tau zoo na, thiaj yog ib yam lub guitar tiag tiag na. Ho nws tsis zoo ib yam peb ua saum cov DAW style xws li Cubase thiab FL Studio tej ko. Zaum no kuv ntaus sol la si do yom. Zaum no kuv yuav muab lub no liav no ke na, lossis sib txuas suab na. Ntej ces kuv ua no tso. Muab du, yog muab lub no liav no tod. No, xus ib xus peb, xus peb no. Ua no mas muaj lub nkhaus no mas liav ngam, ho lub tsis muaj nkhaus mas nws liav ncaj si xwb. Yog nej ntaus cov nkauj kom qeeb zog yog nej tsum siv lub no, ho nej ntaus cov nrawm zog ces nej siv lub no xwb, nej siv lub no xwb. Ho cov qeeb zog ces peb tsum siv lub no ces nws thiaj muaj qhov ib yam lub suab thiaj nrov mos zog. Tom no ces kuv muab ib qho, lub no, lub si, kuv muab no lub ntaus do, kuv no ntaus los si. Peb tsum ntaus ib txoj xov na, qhov solo no peb tsum ntaus ib txoj xov peb thiaj npe tau na. Ho peb tsis ntaus ib txoj xov peb ntaus xwm, peb ntaus txam xwm lub si no kuv ntaus si no lossis ntaus lub si tom no xws li cas li cas ces peb tsuas yog ib yam xuas tias ntiv tau nplawm tau xwb, ho peb ua tsis tau cov kiv thuam lossis ua tsis tau cov txuj ci hauv lub guitar peb yuav tshee, peb yuav npe, peb siv sib txuas suab ib yam li liav noob tej ko na. Yog kuv muab liav saum lub si, lub do los rau lub si, liav nrov qab yam no na. Nws muaj qhov no thiab, nws muaj qhov nqis rov qab no na. Nej siv no kuv hab tau, kuv siv lub tom ntej thiab. Tom no kuv siv lub noob dej no kom tus ib, kuv siv yam los rau la, rau la chẳng hạn li, rau la ces kuv muab nws ua lub no na. Ho ntawm no ces kuv siv no, nej mloog seb nrov li cas no. Mas nej ntaus suab, yam nej thaum ntawd mas yus yuav teg rub rov qab los no ib yam ntaus lub guitar no. Tiếp theo mas kuv sẽ ntaus ib lub noob tshee na. No kuv sẽ ntaus rov qab los rau sol. Noob tshee no ces peb txawm los rau noob twg los kuj tshee tau na, tsis yog liav ntawm qhov no. Tiam sis zoo tshaj li peb ua ib txoj xov ces nws, thaum peb ntaus saum no los nws thiaj dhia rau qhov no ces nws thiaj hum zog. Rau qhov solo guitar ib yam kiv thuam solo na, kiv thuam solo lossis qhov txuj ci solo guitar mas nws yuav tsum ua li. Xws li qhov no kuv yuav tshee, tshee nws muaj ob peb qho na. Tshee ib qho mas yog qhov no. Qhov no ces koj tshee ntawm noob no mus rau noob tod. Xws li kuv yuav tshee ntawm noob no rov qab mus rau tom noob la no, es nws muaj ib qho ib yam ib yam npug rov qab mus rau tod na. Kuv muab lub no ua kom dawb no rau, kuv lub tom ntej xws lub la. Ces nej mloog seb zoo cas. No, qhov no mas tshee kawm peb ib ua kom lub noob tuag na, tiam sis tuag lub tau peb tshee qho no mas nrov yog li. Ho muaj ib qho thiab mas ua no na. Muaj ib qho thiab mas hnub no kuv yuav muab hnub no delete, delete. No, ib zaug no kuv muab nws tshee seb zoo cas na. Kuv lub xo no tshee, tshee muaj ob qho ib qho no. Qhov no mas me ntsis zoo yam hnub no, tiam sis mas hnub no mas nws tsis muaj qhov dhia los mus, tab qhov no mas nws muaj qhov tshee na. Mloog sib lwm seb cas. Ok, yawg rov qab hloov na. Yog kuv tsis siv nub tsheej no, kuv siv nub tsheej saum no. Sorry. Qhov no muaj ob qhov tsheej, ces tsis nrov ne. Ok, kuv rov qab rau. No, nej mloog seb nrov zoo cas. Ok. Tiam sis nej mloog lub suab nws nrov tus tus xwb, ho nej xav kom nws nrov yuav yuav zus nej tsum siv lub no, nej tsum siv lub no rau, siv no rau. Mas kuv thaij lub npe no thiab kuv hloov lub npe no mus. Hloov lub npe no lub loj zog tom no. Lub no mas nws npe laus zog, nws npe qeeb zog na. Ok. No li. Ces cov kib thuam solo guitar lossis txuj ci solo guitar ces nws kuj tsuas yog muaj li ntau xwb. Muaj tej li nplawm nplawm los ces nws kuj muaj ntau qhov tiam sis tej ntawd ces nej ua lub note kom luv luv xwb ces ib yam qhov tab kuv saum no nej ua kom luv luv ces nej thiaj ntaus ces muaj qhov nplawm ntawd na. Qhov ntawd ces nws muaj li xwb na, nws kuj tsis nyuaj pes tsawg. Ho muaj ib qho mas yog kuv yuav tham rau no mas yuav tham rau qhov thaum npe na, thaum yuav kom npe tshee nyob no, ib yam tau hais no nyob ntsoov mus yuav tsum mus ib txoj xov na. Yog tias nej ua txawv txoj xov lawm mas qhov npe, xws li npe no thiab npe no thiab npe no thiab npe no thiab, xws li qhov no mas yuav ua tsis tau na. Qhov no mas ua tau me me tab ua yeej ua tsis tshua tau lawm, yuav tsum mus thiaj nrov zoo li ho. Ib yam qhov tshee no ces txawm nej nyob hnub twg, txoj xov twg los nws yeej tshee tau no, qhov no, qhov no qhov npe li ntawd. Muaj ib qho nyob hauv no ces kuj yog kom siv tau cov suab lwm yam nws zoo ces yeej tsis zoo thiab na. Nyob lub software no ces nws tsuas yog ua rau guitar yog qhov ceev xwb, yog qhov muaj ib yam qhov tseeb xwb, ho yog lwm qhov ces nws kuj tsuas lam ua kom muaj xwb. Ces nws kuj yeej nrov tsis tshua zoo na, nws lub suab thiab nws tsis muaj ib yam tej kis thuam daig dum, ib yam tej txuj ci solo nws muaj tsis tshua txwm ces peb kuj lam ua xwb. Ces kuv kuj qhia rau nej na. Ho xws li tej pob saum no ces nej kuj yeej zoo ib yam cov software peb siv xwb na, File, Exit, Chart, Bar, Note, Effect, Section ne, Tool ne, Sound ne, View, Window, Help. Tej no ces nws kuj zoo ib yam li cov peb siv xwb. Tej no ces nej cov pob li ces nej saib pliag nej ua tau lawm. Hauv lub Guitar Pro no ces muaj ib qho uas tsis tshua zoo rau peb coj los siv mix vim rau qhov tias nws qhov master tsis tau ua zoo them na. Ces kuv hais rau nej kom nej paub, vim tias kuv siv tav no es kuv kuj tsis tau pom tias cov effect hauv no nws yuav muaj txhua txhua thiab nws yuav hỗ trợ VST bar xis VST high lossis tej effect peb siv lwm lub li. Kuv tsis tau paub tias lub no tias lub xya no puas tau muaj li tab sis lub rau thiab lub tsib kuv siv siv ces yeej tsis muaj, lub xya no kuv saib effect no kuj tsis pom ntxim nws tsis muaj na, ib yam nws yuav tsis tau support lossis tsis tau chấp nhận cov hiệu ứng ngoài na. Ces qhov ntawd kuj ib qho hạn chế. Ces hnub no kuv muab tham rau nej, rau nej sawv daws xyaum seb li cas na.